Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav coj nej mus saib peb cog nplej na, thiab zoo li cas na. Nej mus teb qhov deb thiab seb. Tsawg xuab moos tej txog? Ib xuab moos kheev pais lauj yog ntawd. Txoj kev tuaj mus teb tau hla tej dej zoo no thiab lawm. Lub caij dej loj ces yeej tuaj mus tsis txog teb li lawm. Hla tus khuam no na. Ua cas tob luaj li. Dej txiv cev na, tuaj mus teb pom ib co txiv cev nyob ntawm ntug kev ntawm no. Ua siab, mab daum dej tag pob. Tus ntoo me xav tsis muaj nqis los muab ntov pov tseg tas na, lawv cog ntoo yas rau. Peb daim teb deb dhau lawm, tuaj txog ib nta kev xwb ces ib tog kev xwb ces me nyuam twb yuav tshaib plab lawm. Yuav ua mis rau me nyuam noj tso na, mam rov qab mus teb dua. Me nyuam me aiv dhau lawm. Deb dhau peb tuaj tau ib xuab moos, ib xuab moos ntau me ntsis no lawm. Tej no lam zoo no xwb ua tsag tau pob tob kawg thiab. Txias kab puas tau txias? Txias ces muab rau noj lauj, peb tus me ab nqhis lauj. Tshaib plab tshaib plab li thiab lauj. Nws tsis tau txawj tuav yom. Noj taug kev tsam peb mus tsis txog teb tshav kub lauj. Peb tuaj ib tag kis no txog ntawm lub xa nam ntawm no na, deb kawg nkaus li. Nws yog uas ib xuab moos kheeb thiaj tuaj txog no na. Ces peb cov teb mas tseem nyob puag pem cov liab pem ne ntsis, puag pem cov liab pem na. Tuaj txog ib lub pas hav iav na, txoj kev no lawv tua ob tug ntoo rau xwb, maj mam mus xwb na tus ntoo no. Yog tuaj los nag lub pas dej no loj thiab ces mus nyuaj kawg nkaus li na. Ua cas npaum no cas mus tau? Tau cas no xwb ntag. Tsis ntxeev pob. Ua dhau plaws. Nej daim teb daim twg niam ntab los? Daim lub roob thib ob ntawd nraim ntawd los? Dub tshwm ib sab luag pem no. Tsis tau txog thiab na. Tseem mus ib pliag ntxiv. Hais lus. Tej teb uas liab ploog no ces lawv yuav cog cov ntoo yas no xwb na. Tuaj pom lawv cov ntoo yas no ntshai kawg thiab. Zoo li no ces li ntawm uas tsib xyoos rau xyoo ntxiv ces lawv twb tau hlais na. Peb txoj kev mus teb fab npaum no na. Ntuj los nag ntshe nej ntub tas pob. Kho siab tsw cov paj no ua cas tsw tau cov ntxhiab tsw qab ua luaj li. No puas tshis tab sis mas xyov tiag. Txog na, yuav txog peb daim teb, daim teb lub tsev teb lub me me puag pem, puag pem qhov kis pob tsuas pem. Deb tshaj plaws li. Tuaj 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 tau ob xuab moos no tsis txog teb. Lub hnub twb nyob puag saum no lawm. Thaum hnub qhuav tawm. Lub roob xiav xiav pos pos huab tim no yog roob Tw Laj Qhov Dav na, siab tiag tiag li. Xij nkaus lub roob Tw Laj Qhov Dav na cov phooj ywg na. Txog kiag peb lub tsev teb na, thaum kawg nkaus. Peb tsev teb. Kho siab kawg, saum no txias txias li. Kab txias txias. Cov no twb yog mov ntse dej tiag tiag na cov no. No nkawd lub txhab nplej los? No yog peb lub kawm nplej, peb yog cog nplej na. Noj suab thaj ntxuag mov, lub neej puag thaum nyob tseem nyob pem toj siab ces ua li no xwb. Los lawm, peb noj mov tso peb mam mus ua teb na. Noj mov ntse dej, cov no noj mov ntse dej ntxuag suab thaj na. Ntse dej ntxuag suab thaj tiag tiag li os. Los xib luaj. Nplej no kuv ntsia nkaus nyob ntawm neej kuj ib qho, kuj tsis yog xa nws, kuj tsis yog xa nws, kuj tsis yog nplej xaiv, es xyov nws yog nplej dab tsi. Tsis yog nplej tis thiab los? Nplej liab no los hais. Tsis yog nplej, yog nej hom nplej nej tseem xav hoob los. Nplej tua liab tib. Tais lawm, qhov no peb yuav mus cog nplej lauj. Txog peb daim teb peb cog nplej na, peb pauv zog coob kawg. Teb chaws no tseem siv cov hmoov no cog nplej na, teb chaws no tsis siv cov hmoov nkaug na, mus teev keem sib sib na. Neb tuaj thiab? Pab kawg na, qhov no lawm peb muab tshuaj tua tag, cov nroj tuag, tshuav cov pos xyoob tsis tau tuag na. Nto lauj, peb ua nto peb los so lauj. Muab duav dhau los? Puag nram no los na. Tav su lawm, peb los ua zaub noj su. Noj su tsis tsau tso mas rov qab mus cog nplej dua. Ntxuav tas, chim nws hau ces nws lwj tas. Li mas, niam plaub xwb, tsis muaj plaub ces twb tsis. Muab mis. Haus zaub na, twb npau npau. Tsis mus muab noj ntxhi txog es koj khiav mus ua qhov dej los. Kuv txob ib qho kuv tuav tau saud, ib qho tau tuav saud. Tsuas tuav txiv lwm xyov peb noj tso. Tag koj thoob dej koj ntshe twb tsis puv thoob koj voj. Ncej txhais mas yog txhob tua tshuaj mas, ncej txhais mas noj tsis thuav li. Ncej txhais mas ntxhi ntxhi. Ho yog muab hau ces noj ces lawv nceb zoo kub. Ntxhi kawg. Ncej txhais ntxhi. Tag kis no kuv tsis nco qab hu rau phauj nkawd tias kom nkawd rho zaub thwb ntau los na. Kuv cov nkawd paub dhau, kuv tsis paub mas paub hnub ib hnub ne. Es neb kuj los tid los thiab los yog neb los nrad los na? Neb los nrad puas ntawm ntawd teb los los? Wb los tid los. Twb yog tag kis no wb ua hauj lwm wb maj zog, tsam wb los lig. Cov no sav, kuv twb muaj laib thiab qoj kuv los. Txiav puas xyoob ke los, ke txiav puas xyoob ke los zaub koj hmuv, ke ho yuav muab txiav puas xyoob ke los do nplej ces. Koj tsis ho loj koj tshooj tiag lauj. Koj tsis nug, koj tsis hais rau npaj. Npauj los ntev, tsam no npauj lawv twb yuav txog tsev os. Coob mas hau lauj kaub ntsug. Lub saud na, tab sis mas lub saud ntshe kub kub na. Txog koj cev tes mas niag saud koj los. Tais Yeeb, cov koj daus rau nplooj puas tau? Koj tias zoo nkaus yog Txoov Yeeb lub puag thaud. Hnub ntawd peb rab diav daus zau na, dam lawv cia muab ntuj ntawd na. Ua tom no twb tau ib tais, tseem tau ob tais os. Nim no nej ob txhiab neeg nej qab los zog. Hais txog neb tsis txav tom no cia vauv hwm tuaj tom neb los. Teb no twb peb plaub rab li na. Txhob tau kawg, peb daim teb no cua hlob tshaj plaws li. Es nplej thiab nqa dej tuaj rau cov zog haus. Ua qhov no pob tom ntug tom rau tom no lawm, ua dav kawg na. Cov zog coob kawg no peb 12 leeg os. peb ua teb tag lawm, peb yuav mus tsev thiab no. Ntuj los nag thiab ces peb yuav mus so puag nram peb lub tsev teb na. Peb rov qab los mus tsev los? Ua teb puas tau tag no mog? Ok. Qhov no yog txoj kev nqis lawm puag nram Huab Coos. Lub roob nej pom tim no yog roob Kav Xav na.